Mandena skanggipa an·sengba jokaniko nanga. Guwahati songjinmani hospital jeon na·a Meghalaya a·dokni MHIS card aro Ayushman card-chi sana man·a. Na·a ia hospital-o an·tangko sana man·gen aro iano bang·a sakon sana man·gipa ong·a. Ia hospital-ko Narayana Super Speciality Hospital minga, jean Guwahati songjinmani Bapatla-o donga. Police-rangni kamna porikka segiparang jinma re·jomanirangko ong·atna gita paragata. Bajengdoba PS-o sam gitchamko on·enganinba matnange agananirangko niksona gita man·enga. Meghalaya aro Assam a·dokni gomal namsrangkujani gimin Assamni garirangko Meghalaya a·dokona re·angkujachina gita Assamni police officer didianirangko on·enga. Sakbonga Bangladesh a·songni manderangko Assam Tripura simarioniko rim·rikna gita man·a. Ukraine a·songona Russiani boma gopretatanio sak 15 manderang a·sel ong·e sina gita nangaha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalgnigipa koborangna, koborangko na·simang salantian ia koboraniko knasona gita man·enga. Koborangko an·ching joljol knaengskana. Community Health Center CHC-ona ra·doatako man·enggipa Bajengdoba Primary Health Center PHC-o expire ong·gimin ba dongimin tarigimin samrangko saenggipa manderangna on·enga ine Bajengdobani matgrik Domesal Dol matnangatenba iani obostani bidingo ta·raken ja·kurangko de·china gita North Garo Hills a·jani District Health and Medical Officer-ko didiataha. Matgrik Domesal Dolni President Metro S Bangsal ia dake talatanirangko on·engaha. Bajengdoba aro uni wilwilao songdoenggipa manderangko sangipa Health Center Bajengdobao ia damsa mangmang PHC-san dongaiachimnenba nikna man·gen. Songni nokni manderang pilakan ia PHC-o ka·donge sana man·anirangko ra·tokbaengachim. Ia dake sana man·anirangko on·na ine ra·anggenchim ong·oba ia biapo ba ia PHC-o somai batgimin samrangko on·anira songni nokni manderangna kenchakna nangani ong·chimotenga inenba Matgrik Domesalni President Suk Ong·ijenirangko aganangaha. Ia dake somai batgimin samrangko on·anira mandena namgijanirangko ong·achimotgen ba sabisiko chamanatpilnok inenba talatanirangko on·skengan. Ia dake sanchakram biaprangode ia samrangko name dake nichenge on·china gitasa didianirangko on·engaha. Bajengdoba PHC-ko CHC-ona ra·dona gita adita salrangna skangsan a·dokni Health Minister James K Sangmani jakchi pangchakani rongko songe on·angaha inenba nikna man·gen. Ia dake ra·doatna mikkang mikkangsan ia nikgipa kamrangko nikanira namen ra·chakna man·gijani ong·chimota inenba talatanirangko on·engaha. Meghalaya Police-ni dingtang dingtang kamrangna porikkarangko ong·atanio da·onan result-rangko parakkujaengani gimin porikkako segipa candidate-rang sorkarini kamko Suk Ong·ijenirangko mesokna gita re·baenggipa November-ni 30 tariko Shillong songjinmao Malki Point-oni Shillong Civil Hospital sambao donggipa Kiang Nangbani mangkrongko songgipa biaprangona re·angenba tome apsan re·jomanirangko ong·atnok inenba talatanirangko on·engaha. Kobor ra·timorangna talatanirangko on·engon, Meghalaya a·doko police-o bangbang ong·e dongenggipa ge 1000-na baten kamrangko gapatna interview-ko ra·ahachim. Indiba da·alonan ia interview-ni result-rangko parakkujaengani gimin, uamang ia result-ko ta·raken parakchina gita dabie, ua re·jomanirangko ong·atna gita aganangaha. Ia kamni result-ko parakchina gita dabie uamangni jing·atani ian gittamgipa chang ong·nok inenba uamang talatanirangko on·enga. Ia kamni result-rangko ia bilsini gisepon parakchina gita chinga sorkario dabienga ine Ronghang parakataha. Jingjingatenggipa candidate-rangni parakatani gitade, Meghalaya Police-rangni kamrangna uamang 2019 bilsionin dolgastorangko galahachim aro Physical Efficiency Test-ko 2021 bilsini November jao ra·enba written test-ko ba porikkako ia bilsini February jaon ra·ahaoba, iani result-ko da·ona kingkingba parakija donchipanirangko nikna gita man·soengachim. Ia kamna porikkako segipa sak 3000-mangni gita candidate-rang an·tangtangni result-rangna senge dongtokenga ine janabatengon, result-rangko ia bilsini gisepon je cholchiba parakna nangchongmota inenba candidate-rang dabiangaha. Meghalaya Police Department-o bangbang ong·enggipa kamrangoni 70 percent-kode Garo candidate-rangna on·e, 20 percent-kosan Khasi Jaintia candidate-rangna on·na miksongenga ine janabatengon, kamko Garo Khasi candidate-rangna 50 aro Khasi Jaintia candidate-rangna 50 dake on·na nanga inenba Ronghang talatanirangko on·angaha. Meghalaya a·doko apsan songdongpaenggipa manderang ong·e, chingaba apsan daken kamrangko man·na gita nangchongmota, maina bang·bata changon kamrangko on·anio tik ong·jaenganirangko nikna gita man·batenga inenba talatanirangko on·angaha. Bang·bata manderangan ia porikkana senge ba ia result-rangna senge dongtokenggipa manderangba donga. Jeon mitamrangde ia porikkako segiparangba siangna gita da·o gakpilengjok inenba talatanirangko on·angaha. Ge·sa recruitment-ko ong·atanikon bilsi 5 bilsi 6-rangna ong·atna am·genchimode, ian ra·chakna man·gijani ong·chimota, iarangko bakan ong·atna nangchimota inenba uamang dabianirangko dakenga. Minggipin koborangko knaengkuna. West Jaintia Hills a·jani Mukroh songo sakdok manderangko goe so·otgipani bidingo da·o dingtang dingtang bakrango obosta ong·anirangko ba golmal gondogol ong·anirangko knasona gita man·engon. Obostarang da·o dingtang dingtang bakrango namsranga ong·kujaengani gimin Meghalaya a·dokona songreanirangko man·genchim ong·ode gelchina gita didianirangko on·engaha. Maina mitam bakrango police-rangni garirangko Meghalaya a·doko so·ani ja·man iandake mikratanirangko on·engaha. Manderangna naljokanirangko on·anian chingni jako ong·chimota, aro man·a ong·genchim ong·ode Assam a·dokoni garirang Meghalaya a·dokona da·o dipet songrekujachina gita Guwahati songjinmani Police Officer DCP Sudhakar Singh talatanirangko on·engaha. Cachar Superintendent of Police Numar Mahatani talatani gitade, Meghalaya a·dokona re·baenggipa bang·bata manderangnan kenchakanirangko da·o nikna gita man·engani gimin chinga Jorabatonin Assam a·dokonaba Guwahati songjinmana re·angpilchina gita chinga uamangko didianirangko on·enga inenba uamang talatanirangko on·engaha. Manderangna naljokanirangko on·anian mongsonggipa ong·a, aro gipinrangni jangirangna naljokataniko on·anian chingni jako ong·chimota inenba Assam Police Officer talatanirangko on·engaha. Cachar Superintendent of Police Numar Mahatani talatani gitade, mitam bakrango kengnirangko niksona gita man·kuengani gimin, aro ia obostarangko an·ching ka·sinatna gita jotton ka·engani gimin, ia obostani ka·sinaniko an·ching sengna gita nangkuenga inenba talatanirangko on·engaha. Iandake ong·skaon ia obostako namatna miksonganio, Meghalaya a·dok sorkarirangba dingtang dingtang bakrango internet off ka·e donanirangko da·oba adita salna nikna man·kugen inenba talatanirangko niksona gita man·enga. Meghalaya a·dokoba dingtang dingtang bakrango dingtang dingtang obostarangko gipatrorojana gitaba, tol·gipa koborrangko gipatna man·jana gitasa, ia miksonganio Meghalaya a·doko ba dingtang dingtang district-rango ia internet-rangko off ka·enga inenba ma·sina gita man·skagen. Minggipin koborangko knaengkuna. Gipin a·songrangoni ba Bangladesh a·songoni napsrukbae dingtang dingtang namgija kamrangko ka·na jotton ka·enggipa sakbonga manderangko mejal salnibako Assam Tripura border simarioniko rim·na gita man·engaha. Assam aro Meghalaya a·dokni simarirango songdongenggipa manderangna bang·bata changon iandake Bangladesh a·songoni re·bagipa manderang namgija kamrangko Bangladesh a·songona ka·e katangpilronga inenba badi ka·anirangko an·ching knasona gita man·ronga. Iani gimin simario dongenggipa manderangni namgnina chinga ia Bangladesh a·songoni napsrukbagipa manderangko rim·rikna gita man·aha. Ia Bangladesh a·songni rim·rikna man·gipa manderangara ia biapo kamrangko ka·na inenba re·baenggipa manderangsa ong·achim. Je manderangkon chinga sakgittamkode Silchar Railway Station-oniko rim·na man·aha aro ja·mano Churaibari Check Post sambaoniko Assam Tripura simarioniko rim·taina gita man·engaha. Bangladesh a·songni manderangde India a·songna napsrukbagiparang namen bang·batenga. Ia nikgiparangko simsakjaenggenchim ong·ode, mikkangchi namgijagipa obostarangko knapatna gita man·ok inenba talatangaha. Rima man·gipa manderangara Khokan Fakir, Mizanur Rahman, Fardin Islam, Sak Mia aro Ashrafur Islam minggipa manderang ong·a inenba talatanirangko on·engaha. Ia manderangko chinga ja·mano nanga ja·kurangko re·enba Bangladesh a·songna watpilna jotton ka·nok inenba talatanirangko on·engaha. Minggipin koborangko knaengkuna. Russian a·songni sipairang Ukrainian a·songni Southern biap jekai Kherson biapona boma gopretatani ja·mano sak 15 ramram manderang Ukraine a·songo sina nangtaijok inenba talatanirangko on·engaha. Ia biapo nosto ong·atna gita jotton ka·anirangko dakenga, ba water aro power electric-rangko nosto ong·atna miksonganio uamang ia bomako goataha. Ringani chirangna dilatna jotton ka·enga aro dingtang dingtang electricity-rangko nosto ong·atna miksonganio uamang ia kamrangko ka·enga ba boma gopretatenga inenba talatanirangko on·engaha. Ukraine a·songni energy structure-rango bang·bata changon nosto ka·e galanirangko nikna gita man·engaha. Bangbang gita bilbae ba aeroplane-rango bilbaenba iandake boma galani mongsongbate iandakgipa obostarangko chagrongna gita nangbatenga. Chinga an·tangtangna naljokani kamrangko ka·enga aro an·tangtangko naljokatna gita jotton ka·enga inenba Ukraine-ni president talatanirangko on·engaha. Ukraine aro Russia-ni dakgrikanian badiaba badiaba biaprango boma gopretatanirangko da·ona kingkingba nikna gita man·kuengani gimin kenchakanirangko nikna gita man·kuenga. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani bilakko mitela. Adita somoina skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel parakmanaha. Bilakko mitela. Focus-ni songrea 2,50,000 ge·gami cha·gipa 5,000 tangkachi namgniko man·aha. Meghalaya-o Focus Plus-ko nokdang gimiknan ra·baha. Ge·gami cha·e bak ra·gipa gimikan bank tangtango tangka napa. 5,000-chi ge·gami cha·gipa nokdangrang namgniniko man·a. Jinma man·ani aro nokdangni man·achi 15,000.